מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ט"ו עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן מיט די ערשטע שורה. בשלמא אינהו מפרשי. אונז האבן פריער דערמאנט אז פון יהושע מיט רחב הזונה זענען ארויסגעקומען אכט נביאים. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ווי ווייס איך טאקע זענען געווען נביאים? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא אינהו, די ערשטע פיר וועל איך דיר זאגן דאס איז פשוט ווייל מפרשי. אז איך קוק אן די פסוק זעה איך דאס, ווי רש"י איז מסביר. ירמיהו, כ'האב גאנץ ספר ירמיה, פארשטייט זיך איז ער געווען א נביא. חנמאל שטייט אויך אין פסוק, ווי ער זאגט די אייבערשטער האט מיר געזאגט, פארשטיי איך אויך ער איז געווען א נביא. ברוך און סרויה, וואס זענען ביידע געווען תלמידים פון ירמיה, די פאקט וואס זיי זענען געווען תלמידים, דאס ווייזט אויף זיי זענען געווען נביאים, און אחוץ דעם וועט מען שפעטער זען זיי האבן אויך געזאגט א נבואה אז מען זאל גיין צוריק אויפבויען די בית המקדש. אבער ווי איך זעה ביי אליהו הנביא, זיין תלמיד אלישע איז געווען א נביא, משה רבינו זיין תלמיד יהושע איז געווען א נביא, און פון דעם וויבאלד ברוך מיט סרויה זענען געווען תלמידים פון ירמיה, פארשטיי איך זענען געווען נביאים אויכעט. נאר פרעגט די גמרא, אלא אבותייהו מנלן, זייערע טאטעס, זייערע זיידעס, ווי ווייסט אז זיי זענען געווען נביאים אויכעט? דאס הייסט, כ'האב דא חלקיה, כ'האב דא שלום, נריה, מחסיה, ווי ווייס איך אז זיי זענען געווען נביאים? אויף דעם זאגט די גמרא כדעולא, אזוי ווי עולא האט שוין געזאגט. עולא זאגט אונז א כלל. דאמר עולא, כל מקום ששמו ושם אביו בנביאות, בידוע שהוא נביא בן נביא. יעדע פלאץ וואס איך זע אז א קינד שטייט לגבי נביאות, און ס'ווערט אויך דערמאנט דעם טאטנ'ס נאמען, ווי איך זע דאס סיי ביי ירמיה שטייט דארטן דברי ירמיהו בן חלקיהו, ביי חנמאל שטייט אויך הנה חנמאל בן שלום, ווייטער, די קינד מיטן טאטע אדער די זיידע'ס נאמען ווערט דערמאנט צוזאמען, אדער ביי ברוך אויכעט, ברוך בן נריה שטייט אין פסוק, און סרויה שטייט אויכעט, סרויה בן נריה בן מחסיה, איז וויבאלד די תורה לייגט אונז צוזאמען די נביא צוזאמען מיטן טאטנ'ס נאמען, מיינט דאס אז די טאטע אליינס איז אויך געווען א נביא, און פון דעם ווייסטו יעצט אז אלע אכט, אלע זענען געווען נביאים. און די הסבר פון דעם איז זייער פשוט. עולא זאגט מיר, ווייל ווען איך האב א נביא, דער נביא איז געווען אזוי באקאנט, איך מוז אים נישט גיין זאגן, דו ווייסט פון וועלכע נביא איך רעד? איך רעד פון דעם בן די טאטע. און אזוי ווייסטו יעצט פון וועם איך רעד. יעדער ווייסט ווער די נביאים זענען געווען. וואלסט נאר געזאגט דיין ערשטע נאמען ירמי' וואלסטו גלייך פארשטאנען, okay, דאס איז ירמי' הנביא. וואס דארף שטיין ירמי' בן חלקיהו? תירוץ איז ווייל איך וויל דיר ארויסברענגען נאך א פרט, אז נישט נאר ירמי' איז געווען א נביא, חלקיהו ער איז אויך געווען א נביא. און אויף דעם זאגט די גמרא, זאלסטו וויסן, כל מקום ששמו ושם אביו בנביאות, בידוע שהוא נביא, בן נביא אז ער איז א זון, א בן נביא אויך, און דער טאטע איז אויך געווען א נביא. שמו ולא שם אביו, אבער אויב זעסטו ביי א נביאות נאר דעם נביא'ס טאטע אן דעם טאטנ'ס נאמען, בידוע שהוא נביא, ולא בן נביא, פארשטייסטו אז ער איז געווען א נביא, אבער זיין טאטע איז נישט געווען א נביא. און נאך א כלל וועל איך דיר זאגן, שמו ושם עירו מפורש, אויב זעה איך א נביאות און ס'שטייט די נאמען פונעם נביא אויך פון וועלכע פלאץ ער קומט, בידוע שהוא מאותה עיר, ווייסטו אז ער איז געבוירן אויף יענע שטאט און ער קומט פון יענעם שטאט. שמו ולא שם עירו, אויב זעה איך נאר זיין נאמען אבער אן קיין פלאץ, בידוע שהוא מירושלים, ווייסטו אז ער קומט פון ירושלים, וואס באמת פון דארטן קומט ארויס נבואה, און ער דער מענטש, דער נביא קומט פון ירושלים. ברענגט די גמרא יעצט א ברייתא וואס איז זייער ענליך ווי וואס מען האט יעצט דערמאנט. במתניתא תנא אין די ברייתא שטייט, כל שמעשיו ומעשי אבותיו סתומין, יעדעס מאל ווען איך זעה נישט פונקטליך וואס האט דער נביא געמאכט אז זיינע מעשים זענען סתומין, ופרט לך הכתוב באחד מהן לשבח, און פון איינע פון זיי ברענגט ארויס א שבח, זאלסטו וויסן, ביידע זענען חשוב. ווי למשל, כגון, דבר השם אשר היה אל צפניה בן כושי בן גדליה. די פסוק זאגט דארטן אז צפניה כאילו איז געווען א נביא. דאס איז געווען די דבר השם צו וועם? אל צפניה בן כושי בן גדליה. די פאקט וואס ער הייבט אן צו דערמאנען דעם פריערדיגע דור, זאלסטו וויסן, נישט נאר ער איז געווען א צדיק, נאר ס'איז צדיק בן צדיק. און די שאלה איז דא פונקטליך, וואס וויל די ברייתא דא ארויסברענגען? וויל די ברייתא נאר ארויסברענגען בידוע שהוא צדיק בן צדיק, אבער קריגט זיך מיט אונזערע מימרא וואס עולא האט געזאגט, דאס מיינט נישט אז די טאטע איז געווען א נביא, אדער ניין וויל ער נאר ארויסברענגען צדיק אבער ניין, איך מיין אויך צו זאגן אז ער איז געווען א נביא. דא דא צוויי מהלכים, איז דאס א ברייתא חולקת, אז ניין ס'מיינט נישט אז די טאטע איז געווען א נביא, ס'מיינט נאר אז די טאטע איז געווען א ערליכע איד, אדער ניין ס'מיינט אויך אז די טאטע איז געווען א נביא. און וואס די סברה צו זאגן ניין אז ער קריגט זיך, און ער וויל נאר ארויסברענגען אז די טאטע איז געווען א צדיק, קען איך זאגן ווייל די גאנצע ברייתא זאגט אונז ווייטער וכל שפרט לך הכתוב באחד מהן לגנאי, אויב פארקערט, איינעם רעד איך פון זיי לגנאי זאלסטו וויסן, כגון, ווי אין פסוק שטייט, ויהי בחודש השביעי בא ישמעאל בן נתניה בן אלישמע, איז געווען דארטן אז ישמעאל האט געהארגעט. גדליה בן אחיקם. נבוכדנצר נאכדעם וואס ער האט גולה געווען גאנץ כלל ישראל אריין צו בבל, האט ער געשטעלט דארטן גדליה בן אחיקם, און ער האט געמאכט זיכער אז כאטשיג איינער פאר די אידן וואס זענען יא נאך אין ארץ ישראל, זאל זיי האבן א leader, און איז געקומען דער ישמעאל בן נתניה בן אלישמע, און ער האט אים געהארגעט. און די פאקט וואס די פסוק דערמאנט מיר דא נישט נאר זיין אייגענע נאמען, נישט נאר ישמעאל'ס נאמען, נאר אויך ווער די טאטע איז געווען, נאך דורות ארויף, בידוע שהוא רשע בן רשע, פארשטייסטו אז דער איז געווען א רשע, נישט נאר ישמעאל איז געווען א רשע, זיין טאטע, זיין זיידע, ס'הייסט דאס איז רשע בן רשע, דאס ליגט שוין אין די דורות פון פארדעם אויכעט. און דאס איז יעצט די שאלה, ווען ער רעדט דא פון צדיק בן צדיק, מיינט ער צו זאגן דווקא א צדיק, און נישט קיין נביא, אדער מיינט ער צו זאגן ניין באמת א נביא אויכעט, נאר וויבאלד די ברייתא ענדיגט זיך מיט רשע, רעדט ער די positive side פון צדיק אבער באמת מיינט ער אז די טאטע איז געווען א נביא אויכעט. דאס איז דא צוויי מהלכים ווי מען קען עס לערנען. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, מלאכי זה מרדכי. אונז האבן שוין דערמאנט פריער אז ס'איז דא 48 נביאים וואס ווערן אויפגעציילט וואס זייער נבואה איז געווען חשוב לדורות. יעצט הגם אונז האבן דא נאר 46 נביאים, ווייסט מען דאך שוין אז צוויי פעלט אונז, אונז ווייסן נישט ווער די צוויי זענען. אבער איינער פון די צוויי, איינער פון די 46, די 45סטע איז מלאכי. און די שאלה איז, ווער איז דער מלאכי? איז אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, מלאכי זה מרדכי. זאלסט וויסן מלאכי, דאס באציט זיך אויף מרדכי הצדיק. ולמה נקרא שמו מלאכי? פארוואס ווערט ער אנגערופן מלאכי? שהיה משנה למלך. ווי דער מהרש"א זאגט, נישט פשט אלס מלוכה ווערט ער אנגערופן מלאכי, נישט ווייל ער איז געווען משנה למלך ווערט ער אנגערופן, נאר וואס, ער איז געווען חשוב ווי א מלאך, פאר דעם ווערט ער אנגערופן, ווערט ער אנגערופן מלאכי. ווי זע איך טאקע אז מרדכי איז געווען א משנה למלך? ווייל אין פסוק שטייט טאקע, כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשורוש. און פאר דעם האט ער באקומען דעם נאמען מלאכי, איז געווען אזוי חשוב ווי א מלאך, פאר דעם האט ער באקומען דעם נאמען מלאכי. אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דא פרעגן א קשיא. ברוך בן נריה ושריה בן מחסיה ודניאל ומרדכי בלשן וחגי זכריה ומלאכי, כולן די אלע זיבן נביאים נתנבאו בשנת שתים לדריוש, האבן געזאגט נביאות אינעם צווייטן יאר פון דריוש. דאס הייסט אזוי, לאמיר צוריק גיין צו א זאך וואס מען האט שוין גערעדט באמת, לאמיר עס נאכאמאל קורץ איבערחזר'ן. דער מלך כורש, דאס איז דער קעניג פאר אחשורוש, אין די ערשטע יאר פון זיין מלוכה האט ער געגעבן רשות מען זאל גיין אויפבויען די בית המקדש. ווי מען האט שוין דערמאנט די פסוקים, כאילו דער אייבערשטער האט אים געזאגט. למעשה האט ער עס געסטאפט נאך א שטיק צייט, ווייל די מענטשן פון ארץ ישראל ווען זיי האבן געוואוינט דארטן, האבן גע'טענה'ט אז כלל ישראל איז נאר מורד בדיך, זיי מיינען נישט דיך, זיי מיינען דאס, און זיי ווילן אוועקגיין פון דיך. על כל פנים האט ער געסטאפט די גאנצע גאנצע בנין בית המקדש. דאס איז געווען די צייטן פון כורש. איז האב איך דא צוויי יאר פון כורש וואס מען האט גארנישט געטון מיט די בית המקדש, שפעטער האסטו די גאנצע 14 יאר פון אחשורוש וואס ער האט אויך נישט געלאזט גיין בויען די בית המקדש, האלט איך שוין ביי 16 יאר, און אינעם צווייטן יאר פון דריוש, דאס הייסט אינעם אכצנטן יאר, האט דריוש די זון פון אסתר מיט אחשורוש האט צוריק געלאזט אויפבויען די בית המקדש. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, ווי ווייס איך יעצט טאקע אז כלל ישראל זאל ארויפגיין בויען די בית המקדש? איז דאס געווען דא די מעשה מיט די זיבן, מיט די זיבן נביאים, ברוך בן נריה, סרויה בן מחסיה, דניאל, מרדכי בלשן, חגי, זכריה, מלאכי, און זיי אלע האבן געזאגט נביאות בשנת שתים לדריוש, מען זאל צוריק ארויפגיין קיין ארץ ישראל, יעצט איז די צייט צוריק אויפצובויען די בית המקדש, נאך די אכצן יאר break וואס איז דא געווען אינמיטן. און אויף דעם פרעגט די גמרא, קוק דא אין פסוק, קוק דא ווען ס'ווערט אויפגעציילט די אלע ווער געזאגט נביאות, האב איך מרדכי בלשן, דאס איז מרדכי הצדיק, פארוואס ווערט ער אנגערופן בלשן? ווייל ער איז געווען באקאנט אין אלע זיבעציג שפראכן, האט ער באקומען א טיטל בלשן, שטייט דארטן מרדכי, און אויך אין די זעלבע שטייט מלאכי, ער איז אויך געווען איינער פון די נביאים האבן געזאגט פאר כלל ישראל, ס'איז צייט ארויפגיין צו קיין ארץ ישראל, מ'דארף אויפבויען די בית המקדש. און אויב אזוי, ווי קענסטו מיר קומען זאגן? זאלסטו וויסן, ווער איז מלאכי? דאס איז מרדכי. ווען דא האב איך מרדכי מיט מלאכי אויפגעציילט צוזאמען, עס קען דאך נישט זיין ער איז צוויי מאל דא אויפגעציילט. אלא מאי ס'איז דא מרדכי, און ס'איז דא מלאכי, און מלאכי איז נישט מרדכי. און פאר דעם זאגט די גמרא תיובתא, וואס דו האסט מיר געוואלט זאגן רב נחמן, אז דאס מלאכי מיינט מרדכי, דאס איז אפגעפרעגט, דאס קען נישט זיין. זאגט די גמרא תניא אמר רבי יהושע בן קרחה, מלאכי, ווילסט וויסן ווער דאס איז? וועל איך דיר זאגן זה עזרא, דאס איז עזרא, וואס איז געווען אזוי הייליג ווי א מלאך השם. ווי שטייט אין פסוק טאקע, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיהו כי מלאך השם צבקות הוא. זעה איך ווערט אנגערופן א מלאך, איז ווען מען רעדט פון מלאכי רעדט מען פון עזרא. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, מלאכי שמו. א עקסטערע מענטש, דער מענטש האט געהייסן מלאכי, און ער איז געווען איינער פון די נביאים, אבער דאס נישט אויסצומישן מיט עזרא. אמר רב נחמן, זאגט רב נחמן, מסתברא כמאן דאמר מלאכי זה עזרא. ס'איז מסתבר אזוי ווי רבי יהושע בן קרחה וואס ער האט געזאגט אז מלאכי דאס איז עזרא. דכתיב בנבואת מלאכי, ווייל ס'שטייט דארטן ביי די נבואה פון מלאכי שטייט אזוי, בגדה יהודה, ותועבה נעשתה בישראל ובירושלים, כלל ישראל האט בוגד געווען קעגן דעם אייבערשטן, און זיי האבן געטון א מורא'דיגע עוולה די אידן וואס זענען געווען אין ארץ ישראל און אין ירושלים, כי חילל יהודה קודש השם, ווייל זיי האבן מחלל געווען דעם הייליגן פלאץ פונעם אייבערשטן, דורך דעם אשר אהב ובעל בת אל נכר, דורך דעם וואס זיי האבן חתונה געהאט מיט גוי'שע פרויען. דאס איז געווען עזרא הסופר קומט ארויף, ער קומט ארויף מבבל מיט א מיט די עולי בבל קומט ארויף, און ער זעט דארטן אידן וואס וואוינען אין ארץ ישראל, אידן וואס וואוינען אין הייליג ירושלים, וואס האבן חתונה מיט גוי'טעס. האט זיך צוריסן זיינע קליידער, און ער איז מתפלל צום אייבערשטן, כאילו זיי מוחל, ער איז דא מסדר זיין די מצב, אבער וויל נישט זאל ארויסקומען א מורא'דיגע תקלה פון דעם. און אויף דעם שפעטער זאגט די גמרא מאן אפריש נשים נכריות, נשים נכריות, ווער איז דא געקומען צו צעטיילן די מענער מיט די פרויען, דאס הייסט צעטיילן אוועקשיקן די גוי'אישע פרויען, דאס איז עזרא, דאס איז געווען עזרא, וואס נאכדעם וואס ער האט געזען די שרעקליכע זאך וואס געשעט דארטן, האט ער צעטיילט זיי, האט אוועקגעשיקט די אלע גוי'אישע פרויען. ווי ס'שטייט נאכדעם וואס ער האט געדאווענט צום אייבערשטן, האט זיך צעריסן די קליידער, מענטשן האבן געזען וואס טוט זיך דא, האבן זיך מענטשן צוגעכאפט צו דער תשובה, און מענטשן צוגעקומען צו אים, דכתיב, ויען שכניה בן יחיאל בן עילם, וואס דער איד איז צוגעקומען צו אים האט אים געזאגט, ויאמר לעזרא, געזאגט צו עזרא, אנחנו בעלנו באלקינו, אונז האבן טאקע מועל געווען קעגן דעם אייבערשטן, אונז האבן פאלש געטון, אונז האבן חתונה געהאט מיט גוי'טעס, אבער ונשב נשים נכריות. און אויף דעם זאגט זיי עזרא טאקע זאלסטו וויסן, ס'איז דא אן עצה, ועתה תנו תודה לה' אלוקי אבותיכם, ועשו רצונו, והבדלו מעם הארץ ומן הנשים הנכריות. איז זעה איך דארטן, ווער איז געווען דער וואס האט דאס געטון? דאס איז געווען עזרא. און אויב אזוי שטימט עס זייער גוט, דאס וואס שטייט אין מלאכי בגדה יהודה, וואס איז מלאכי דאס איז עזרא, ווייל מיט די time frame שטימט עס זייער גוט אז דאס איז טאקע געווען עזרא, און פון דעם וויל איך דיר זאגן אז ס'איז זייער מסתבר אז מלאכי איז טאקע געווען עזרא. זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר צוריק גיין צו די משנה, תנו רבנן, צו די מגילה, תנו רבנן. אדער נאך פארדעם געבט די גמרא נאך א קליינע זאך פון פארדעם ווען מ'רעדט פון די נביאים. זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, ארבע נשים יפיות היו בעולם, פיר שיינע פרויען איז געווען אויפן וועלט, און די מהרש"א זאגט, יפיות מיינט נישט סתם יפה איז געווען שיין, נאר דאפלט שיינקייט איז געווען אין זיי, ס'הייסט עפעס עקסטערע עקסטערע שיינקייט האבן געהאט די פיר פרויען. ווער איז דאס געווען? שרה, ואביגיל, רחב, און אסתר. ולמאן דאמר אסתר ירקרוקת היתה, לפי די מאן וואס מ'האט שוין פריער דערמאנט אז אסתר איז געווען אזא גרינע complexion האט זי געהאט, מפיק אסתר נעם ארויס אסתר, ומיעל ושתי און לייג אריין אנשטאטס דעם ושתי. זאגט די גמרא תנו רבנן, רחב בשמה זינתה, דארפסטו וויסן רחב, נאר דורך דעם וואס מענטשן דערמאנען די נאמען פון רחב, דאס אליינס וועקט אויף א תאווה צו עריות, נאר איר נאמען אליינס, דאס אליינס קען שוין צוברענגען א מענטש צו עובר זיין אויף עבירות. יעל, די פרוי יעל, בקולה, מיט איר קול, נאר דורך דעם וואס מען הערט איר קול, דאס אליינס קען שוין צופירן א מענטש צו תאוות פון עריות. אביגיל, בזכרתה, אביגיל ווען מען דערמאנט זיך נאר פון זי, גלייך קען מען צוקומען צו אזא פראבלעם, און מיכל בת שאול בראייתה, ווען מען זעט זי. אמר רבי יצחק זאגט רבי יצחק, כל האומר רחב רחב מיד נקרא, איינער וואס זאגט רחב רחב, דורך דעם גלייך ווערט א בעל קרי, איז ער מוציא זרע לבטלה. אמר ליה רב נחמן זאגט אים רב נחמן, אנא אמינא רחב רחב, ולא איכפת לי, איך האב געזאגט און ס'איז קיינמאל גארנישט געשען. אמר ליה, כי כי אמינא בידוע במכירה. האט ער געזאגט ניין וואס איך האב געמיינט צו זאגן איז נישט סתם יעדער איינער וואס זאגט אין היינטיגע דור, נאר וואס איינער וואס האט זי געקענט, אנדערע זאגן איינער וואס איז געווען מיט זי, נאר דערמאנט בנאמען דאס אליינס האט שוין מעורר געווען און דורך דעם איז ער צוגעקומען צו זרע לבטלה. און די שאלה איז וואס דארף מען האבן די אלע זאכן דא אין די גמרא, ווי קומט עס אריין דא, היינט קיינער ווייסט נישט צו זאגן פון זי, קיינער קען זי נישט, און בכלל וואס איז די אלע זאכן דא? די ווארט וואס די גמרא וויל דא ארויסברענגען איז, ווי לייכט ס'איז צוקומען צו עובר זיין אויף אן עבירה, ווי לייכט מ'קען צוקומען צו דעם פראבלעם פון עריות. און דאס וויל די גמרא דא באווארענען. איינמאל איז נאר מיט הערן, איינער איז נאר מיט זען, איינער איז נאר דערמאנען דעם נאמען. דאס הייסט צו זאגן, פון די זאכן דארף מען זיך לייגן א גרויסע גדר און זאגן, דא וויל איך נישט אריינקומען. איך וויל נישט עובר זיין אויף דעם, איך וויל נישט האבן קיין שייכות צו דעם. און ווי ווייט דער מענטש דארף זיך צוריקשטעלן פון דעם צו פארשטיין אז דער מענטש איז נאר א מענטש, און זיין תאוות זענען זיינע תאוות, און ער דארף אכטונג געבן פון דעם, און ווי שטארק און ווי ווייט ער דארף שטיין פון די סארט זאכן. זאגט די גמרא ווייטער, לאמיר יעצט צוריק גיין צו די מגילה. אין די מגילה שטייט, ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מרדכי ווייסט וואס טוט זיך דא, ויקרע מרדכי את בגדיו, ער צערייסט זיך זיינע קליידער, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. עס איז ארויסגעגאנגען די בריוו פון המן הרשע, דאס איז געווען אויפן דרייצנטן ניסן, גייט ארויס די בריוו צו כלל ישראל, צו די גאנצע וועלט, אז אויפן י ג אדר גייט מען הרג'נען כלל ישראל, יעדער זאל זיך צוגרייטן. איז מרדכי האט זיך דערוואוסט פון די זאכן, און פון דעם איז דא אסאך רעד פון דעם וואס פשט די מענטשן האבן נישט געוואוסט, איז דא אזעלכע וואס זענען מסביר אז ער האט געשיקט די פארמאכטע בריוו, און ער האט נאר געזאגט מען זאל עס דעמאלס עפענען, און וועגן דעם מרדכי האט שוין געוואוסט וואס שטייט אין די בריוו, אנדערע האבן נאכנישט געוואוסט ווייל מען האט געהייסן נישט עפענען דעם בריוו. אנדערע זאגן ער האט צוויי סארטן בריוון געשיקט, דאס הייסט ער האט געשיקט א בריוון צו די אפיצירן, צו די מיליטער, פונקטליך וואס די מלחמה וועט זיין, אז י ג אדר גייט מען זיך שטעלן אקעגן די אידן, און יעדער זאל זיך צוגרייטן. און פאר די המון עם האט מען סתם געשיקט א בריוו, י ג אדר גייט קומען א צייט וואס מען גייט מאכן מלחמה, מיט וועם האט מען נאכנישט געזאגט. אבער מרדכי האט יא געוואוסט למעשה וואס דער אמת איז דא, וואס גייט דא געשען. ער האט דא פארשטאנען אז י ג אדר גייט קומען, און דאס גייט זיין די סוף פון כלל ישראל. און ויזעק זעקה גדולה ומרה, שרייט דא א ביטערן געשריי, ווי מען וועט יעצט זען ווייטער. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי, וואס איז געווען זיין געשריי דא? זעקה גדולה, וואס הייסט? סתם שרייט ער קוויטשעט אויפן גאס, וואס האט ער דא געטון? אמר רב, זאגט רב, אמר גבר, אמר גבה לבו המן, גבה לבו של המן מאחשוורוש. אז דאס הייסט אז אחשוורוש ער איז געווען באמת א מענטש וואס האט פיינט געהאט די אידן, אבער אויף אזוי ווייט אויסצוהרג'נען כלל ישראל, דאס איז נישט געווען וואס ער האט געוואלט אויספירן. אבער דא יעצט המן געווארן אזוי גרויס, אז ער האט שוין איבערגענומען אחשוורוש אויכעט, און ער איז יעצט גרייט אויסצוהרג'נען גאנץ כלל ישראל. און נישט נאר דאס, ער האט געוואלט ארויסברענגען נאך א ווייטן point. ער האט געוואלט ארויספוינטן אז, זאלסטו וויסן, דאס איז נישט נאר א צרה דווקא אויף כלל ישראל. ווייל קוק ווי המן איז אנגעקומען, ער שטייט שוין יעצט ביי די שלב וואס וויל גיין אויסהרג'נען גאנץ כלל ישראל. אחשוורוש האט דאס נישט געוואלט טון, דאס איז געווען המן'ס עצה. דאס הייסט דער מענטש איז יעצט מער powerful ווי אחשוורוש דעם קעניג אליינס. און אויב אזוי זאל יעדער איינער אכטונג געבן, יעדער מענטש, דו ווייסט נישט וואס זיין נעקסטע step איז, דו ווייסט נישט ווי ער וויל אנקומען צום סוף, און דאס איז געווען ויזעק זעקה גדולה, מיט דעם המן קען מען זיך נישט רעכענען, ער גייט ווייטער און ווייטער און ווייטער, און ווי זיין סוף איז קען מען נישט וויסן, אבער אז כלל ישראל איז אן א מורא'דיגע צרה, דאס איז קלאר, און פאר דעם ויזעק זעקה גדולה ומרה. ושמואל אמר, שמואל זאגט, זיין זעקה איז געווען אז גבר מלכא עילאה ממלכא תתאה. אז דער מלך עליון, גבר מלכא עילאה, דער מלך עליון איז שטערקער ווי דער מלכא תתאה, ווי רש י איז מסביר, אז דאס מיינט בלשון סגי נהור, אז דער אונטערע קעניג איז שטערקער ווי דער אייבערשטער, דאס הייסט אחשורוש איז שטערקער ווי דער אייבערשטער, מען האט דא ארויסגעשיקט א גזירה אויסצוהרג'ן גאנץ כלל ישראל. דאס איז אוודאי א זאך וואס דער אייבערשטער וויל נישט אבער ער האט עס אויסגעפירט. אזוי איז רש י מסביר בלשון סגי נהור. ער האט עס נאר געוואלט זאגן מעורר זיין צו אידן צו כלל צו תשובה. צו זאגן אוודאי אז דער אחשורוש איז שטערקער ווי דער אייבערשטער, אוודאי קען מען נישט רעדן אזוי. נאר וואס ער מיינט צו זאגן איז, קוקטס קוקטס וואס די מצב דא איז. מען גייט דא אויסהרג'נען גאנץ כלל ישראל, אנשים נשים טף, אלעס גייט גיין. דאס הייסט ער איז דא א מורא'דיגע powerful position, מער ווי דער אייבערשטער כביכול. און פאר דעם די עולם דארף דא מאכן תשובה, מען דארף זיך נעמען צו די ביינער. יעצט מרדכי גייט אויפן גאס, שק ואפר, און מיט זיין זעקה גדולה, שטייט דארטן ווייטער, ותבאנה נערות אסתר וסריסיה, ויגידו לה, וואס טוט זיך דא, מרדכי שטייט דא אויפן גאס, מיט שק, מיט די גאנצע, מיט די גאנצע, מיט די געשרייען, מיט די גאנצע מצב ארום, און ער זאגט עס, פארציילט עס פאר זי, ותתחלחל המלכה מאוד, זיך מורא'דיג דערשראקן. און אויף דעם זאגט די גמרא ותתחלחל המלכה, וואס מיינט די לשון מאי ותתחלחל? פשוט מיינט עס דערשראקן, אבער לאמיר אביסל בעסער פארשטיין וואס מיינט די ותתחלחל. אמר רב, זאגט רב, שפירסה נידה. פון חלל גוף איז ארויס געווארן אז זי איז געווארן א נידה. דאס הייסט די שאק וואס זי באקומט, זי זעט מרדכי, און זי הערט די שרעקליכע גזירה וואס קומט אויף כלל ישראל, די מורא'דיגע פראבלעם וואס קומט אויף כלל ישראל, ותתחלחל המלכה אויף אזוי ווייט אז שפירסה נידה. רבי ירמי' אמר שהוצרכה לנקביה, האט זי געדארפט ארויסגיין, פון מרוב פחד האט זי געדארפט ארויסגיין. יעצט ותקרא אסתר להתך, אסתר רופט דעם התך מסריסי המלך, אשר העמיד לפניה, ותצוהו על מרדכי, לדעת מה זה ועל מה זה, זי וויל פארשטיין וואס טוט זיך דא, וואס איז דא די גאנצע געשריי, וואס וואס געשעט דא? אויף דעם זאגט די גמרא ווער איז דער התך? אמר רב, התך זה דניאל, דאס איז דניאל, ולמה נקרא שמו התך, פארוואס ווערט ער אנגערופן התך? זאגט די גמרא שחתכוהו מגדולתו, אמאל אין די צייט פון בלשאצר איז ער געווען דער גרויסער דארטן, ער איז געווען גאר גרויס אין דעם פאלאץ, ער איז געווען די דריטע position פון אלע באדינערס דארטן, און דאס איז נישט נאר געווען בלשאצר, דאס איז געגאנגען שפעטער אויכעט. למעשה, דא, אין די צייט פון אחשורוש, זעט מען נישט ער איז געווען עפעס די גרויסע באדינער דארטן. פארוואס? ווייל מען האט אים געשניטן פון זיין גדלות. די מעשה איז געווען אז נבוכדנצר האט אים געבעטן פאר דניאל אן עצה, און ער וויל פארשטיין וואס קען ער טון צו גיין דא מאכן תשובה. ער זעט ער האט נישט געטון די בעסטע זאכן, און ער בעט פון פון דניאל אן עצה וואס פאר תשובה קען ער מאכן. איז למעשה דניאל וואלט אים געדארפט זאגן, כ'ווייס נישט, כ'האב נישט קיין עצה פאר דיך, ס'איז א פראבלעם, דו האסט טאקע געטון. און אנשטאטס דעם, האט דניאל אים געזאגט זאלסטו וויסן, זאלסט מאכן תשובה דורך דעם וואס געבן געלט פאר די עניים, עסטו אויסהעלפן די מענטשן, דאס וועט זיין א שטיקל תשובה פאר דיך. און דאס איז געווען א טענה אויף דניאל, דו גייסט דא העלפן א גוי, זאל ער טאקע פלאצן, זאל ער טאקע גארנישט ווערן פון אים. די פאקט דו האסט געהאלפן דעם גוי צו צוקומען צו עפעס א תשובה, דאס אליינס באקומסטו אן עונש, און פאר דעם חתכוהו מגדולתו, האט מען אים גענומען פון זיין גדולה, מען האט אים אראפגענומען אז מער נישט געווען די גרויסקייט די דריטע אין פאזישן, נאר וואס מען האט אים אראפגענומען, דאס פארשטייט זיך מן השמים האט מען אזוי געפירט אלס שטראף אויף דעם וואס ער האט געהאלפן נבוכדנצר. אויף דעם זאגט די גמרא ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, פארקערט, שכל דברי מלכות נחתכין על פיו, פארקערט, להתך איז דאך שניידן, דאס הייסט ער שניידט, איז געווען אזא הויכע פאזישן, איז געווען אזוי חשוב דארטן, האט ער באקומען די נאמען להתך, ווייל אלעס גייט דורך אים, ער איז דער מעין אדווייזער, ער פירט אויף דארטן די גאנצע פאלאץ. און אויב אזוי וואס איז געווען די שטראף פאר די מעשה פון נבוכדנצר? זאגן זיי דאס איז געווען די גילוי עריות, מען האט אים אריינגעווארפן ביי די לייבן, דאס איז געווען זיין שטראף פאר דעם וואס האט געהאלפן דעמאלטס נבוכדנצר. אין די פסוק שטייט דא לדעת מה זה ועל מה זה. דאס הייסט זי וויל דא וויסן וואס איז די זעקות דא. זי האט הערט זיך אויס זי איז געווען אינעווייניג אין פאלאץ, זי האט נישט געוואוסט פונקטליך וואס די מעשה מיט המן איז, וואס פאר בריוון זענען געקומען, וואס איז געווען, הערט זיך אויס זי האט עס נישט מיטבאקומען פון אינעווייניג אין פאלאץ. און פאר דעם וויל זי דא וויסן, דו שטייסט דא מתקבה אפר, וואס טוט זיך דא, מען שרייט זעקה גדולה, וואס טוט זיך דא? אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק, שלחה לו, זי האט אים געשיקט, און ער זאגט אזוי, שמא עברו ישראל על חמשה חומשי תורה, דכתיב בהן מזה ומזה הם כתובים. דאס הייסט איך זעה ס'איז דא דא א צרה, וויל איך פארשטיין אפשר די לדעת מה זה ועל מה זה, ווי זעה איך אזא לשון, זעה איך אויך מזה ומזה הם כתובים, דאס איז ביי די לוחות הברית, שטייט דארטן אז די אותיות וואס איז געשטאנען אויפן לוחות זענען אדורך מזה ומזה, פאר דעם האט זי געטענה'ט, אפשר די גאנצע פראבלעם וואס איז דא געקומען אויף כלל ישראל און פאר דעם שרייסטו דא, איז מסתמא, אדער פרעג איך דיך, איז דאס וועגן דעם וואס כלל ישראל האט נישט געהאלטן חמשה חומשי תורה, כלל ישראל האט נישט געהאלטן די תורה ווי עס דארף צו זיין, און אפשר דאס איז די סיבה אויף וואס די גאנצע וואס די גאנצע געשעעניש דא געשעט. יעצט למעשה. זי הערט וואס דא געשען איז, זי פרובירט צו שיקן פרישע קליידער צו מרדכי, מרדכי זאגט אפ איך וויל נישט גיין טוישן, און זיי מאכן א פלאן צוזאמען, און זיי גייען דא מאכן א פלאן ויגידו למרדכי את דברי אסתר. מען האט געזאגט פאר מרדכי את דברי אסתר, אז נאכדעם וואס וואס מרדכי האט זי מסביר געווען וואס די גאנצע פראבלעם איז דא, זאגט זי מרדכי קוק אהער, דאס איז דיין צייט, פארדעם האט מען דיך דא אריינגעשטעלט אין פאלאץ פון אחשורוש, און ס'איז דיין צייט יעצט אריינצוגיין צו אחשורוש. און אויף דעם האט זי געזאגט, ניין, זי קען נישט גיין, אז שוין דריי, שוין דרייסיג טעג וואס מ'האט מיך נישט גערופן, און איך וועל אריינגיין דארטן, מ'וועט מיך הרג'נען דארטן, זי וויל נישט אריינגיין צו אחשורוש. און דאס איז די ווערטער וואס די פסוק זאגט אונז, ויגידו למרדכי את דברי אסתר, וואס אסתר זאגט איך קען נישט אריינגיין צו אים, איך וויל נישט אריינגיין צום מלך. און אויף דעם זאגט די גמרא ואילו איהו לא אזיל לגביה, שטייט דא אבער ויגידו למרדכי. אונז האבן דאך פריער פארשטאנען אז התך איז געווען די שליח צווישן אסתר מיט מרדכי. אסתר האט געשיקט דעם התך, דניאל האט זי געשיקט צו מרדכי פרעגן מה זה ועל מה זה. מרדכי שיקט צוריק א תשובה, זי שיקט צוריק נייע קליידער, דאס הייסט ווער איז דער שליח דא, דאס איז אלעס געווען דער התך, דאס איז געווען דניאל. און למעשה ווען עס קומט דא צום סוף און מרדכי בעט פון אסתר גיי אריין צו אחשורוש, פועל פאר כלל ישראל, די לשון הפסוק איז ויגידו למרדכי את דברי אסתר. ויגד אדער התך האט געזאגט, וואס די ויגידו? דאס הייסט ער איז נישט צוריק געגאנגען צו זי, ער איז נישט צוריק געגאנגען צו מרדכי זאגן די בשורה אז אסתר וויל נישט אויספירן. און אויף דעם זאגט די גמרא מכאן שאין משיבין על הקללה. ער געהאלטן עס א שלעכטע זאך דא, אסתר זאגט אפ, אזא מעסעדזש וויל איך נישט טראגן. יעצט הגם אוודאי דאס איז געווען א מורא'דיגע שווערע מעסעדזש, און א מורא'דיגע וויכטיגע מעסעדזש ווייל דא שטייט כלל ישראל אויפן באלאנס, און זי זאגט איך וויל נישט גיין, ער זאגט א שלעכטע בשורה וויל איך נישט גיין זאגן, איז אפשר די ווארט איז ווייל ער אליינס האט אויך געהאלטן אז ווען זי וועט אריינגיין צו אחשורוש דאס איז זיין איר טויט. וועט זי הרג'נען, אחשורוש גייט נישט אן, יא זיין פרוי נישט זיין פרוי, דו גייסט אריין, איך האב דיך נישט גערופן, אחד עשר דיין טויט. האט ער נישט געוואלט זיין דער מעסענדזשער גיין דא ווייטער פירן דעם געשעפט ווייל ער האט אויך פארשטאנען דאס איז א מצב פון פיקוח נפש און פאר דעם איך מיש מיך נישט אריין דא איך וויל נישט דא ווערן אינוואלווד אין דעם ויגידו למרדכי די וואס זענען ארום געשטאנען דארטן. און האבן פארשטאנען אז אסתר זי וויל נישט גיין, זענען זיי געגאנגען צו מרדכי און זיי האבן געזאגט פאר מרדכי, קוק, דער התך העט נישט קומען צו דיך, ער האט דיך נישט איבערגעגעבן די מעסעדזש, אבער מיר זאגן דיר שוין יעצט זאלסטו וויסן, זי וויל נישט גיין. און אויף דעם האט מרדכי זי ווייטער געזאגט, דו האסט נישט קיין ברירה, פאר דעם ביסטו דא אנגעקומען, אל תמלט בית אביך, דאס איז געווען די גאנצע שמועס דארטן, וואס ער זאגט, אפשר פונקט פאר דעם ביסטו דא אנגעקומען, פאר דעם האט דער אייבערשטער דיך דא אריינגעשטעלט אין דעם פאלאץ, זאלסט עס גיין יעצט פועל'ן פאר כלל ישראל. און פאר דעם זאגט זי פיין, איך בין גרייט צו גיין, אבער לך כנוס את כל היהודים, גיי צוזאמנעמען אלע גאנץ כלל ישראל הנמצאים בשושן, וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו, מען זאל פאסטן, מען זאל נישט עסן, מען זאל נישט טרינקען שלושת ימים, לילה ויום, פאר דריי טעג, די גאנצע צייט, פיר און צוואנציג שעה מען עסט מען עסט. און גם אני ונערותי אצום כן, איך מיט מיינע מיידלעך וועלן אויך גיין, און אונז וועלן אויך פאסטן, ובכן אבוא אל המלך אשר לא כדת, און אזוי וועל איך טאקע אריינגיין צום קעניג, וואס איז נישט ריכטיג צו טון, וכאשר אבדתי אבדתי. און אויף דעם זאגט די גמרא, אמר רבי אבא זאגט רבי אבא, נארמאל שלא כדת וואלט מען אויסגעטייטשט שלא כדת וואס נישט ריכטיג כאילו על פי אחשורוש'דיגע זיינע רולס קען איך נישט אריינגיין ווייל איך בין נישט געווארן גערופן. אבער דו זאגסט מיר אז איך זאל יא אריינגיין, און איך האב דא אמונת צדיקים איך גלייב דו הייסט מיך, גיי איך דאס טון און איך שפרינג אריין אין פייער דא. און פאר דעם זאגט זי אבער זאלסטו וויסן אין דעם ליגט אסאך מער ווי נאר זאגט א שלא כדת איך וועל טון טאקע וואס אחשורוש לאזט נישט טון און איך וועל עס יא טון. און איך טייטש אויס אזוי, שלא כדת היה שבכל יום ויום עד עכשיו באונס. זי שיקט צו מרדכי א מעסעדזש און זאגט אים אזוי, זאלסטו וויסן וואס דא געשעהט יעצט איז לא כדת, לא כדת מיינט נישט דאס איז קעגן די תורה, וואס איך מיין צו זאגן איז אזוי, זאגט זי אזוי, שבכל יום ויום עד עכשיו באונס, ביז יעצט יעדעס מאל וואס איך האב געוואוינט מיט אחשורוש איז דאס געווען באונס, דאס הייסט, איך האב נישט געוואלט, איך האב נישט געהאט קיין אינטערעסע אין דעם, איך בין נישט געגאנגען צו אים, ער האט מיר גערופן, וואס זאל איך טון? האב איך געדארפט גיין, בין איך געווען אן אונס. און פאר דעם, ווילאנג איך בין געווען א אונס, האט זי געקענט ווייטער וואוינען מיט מרדכי הצדיק וואס איז געווען איר מאן, ווייל זי איז נאר געווען א אונס. אבער ועכשיו ברצון, יעצט וואס איך גיי, בין איך דאך דער וואס גייט, דאס הייסט איך טו עס יעצט ברצון. און פאר דעם זאלסטו וויסן, כאשר אבדתי אבדתי. וואס מיינט זי צו זאגן, כשם שאבדתי מבית אבא, אזוי ווי אלס קינד בין איך שוין געווען א יתום, איך האב קיינעם נישט געהאט אויפן וועלט, מיין טאטע איז געשטארבן ווען איך בין געווען נאך במעי אמו, די מאמע איז געשטארבן גלייך נאכן געבורט, און ווען דעם כאשר אבדתי איך בין שוין געווען פארלוירן פון מיין טאטע און מאמע, זאלסטו וויסן, כאשר אבדתי אבדתי מבית אבא, כך אובד ממך יעצט בין איך פארלוירן פון דיך אויכעט, איך בין געענדיגט, צוריק גיין צו דיך צו מיין מאן קען איך שוין נישט, מיין וועלט איז געשטארבן. אבער זאלסטו וויסן איך גיי דאס טון, און איך טו דאס זיך איבערצוגעבן פאר כלל ישראל. און הגם די מלך האט מיר נישט גערופן, און הגם איך טאר נישט אריינגיין, און ס'קען מיר קאסטן מיין לעבן, איך בין גרייט דאס צו מאכן, זיך איבערגעבן פאר כלל ישראל, פארלירן מיין מאן, פארלירן אפשר מיין לעבן, פשוט צו גיין ראטעווען כלל ישראל. אויף דעם גייט די גמרא ווייטער, ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר צותה עליו אסתר. ויעבור מיינט מיינט לשון הכרזה, ער רופט אויס אזוי ווי אסתר דא וואס האט באפוילן דא מ'זאל גיין פאסטן די דריי טעג, און ויעבור מרדכי געבט איבער די מעסעדזש פארן עולם. אבער אמר רב, רב טייטשט דעם פסוק, שהעביר יום ראשון של פסח בתענית, ער האט עובר געווען, דאס הייסט ער האט געזאגט מען דארף דא מען דארף דא אוועקשטופן דיני התורה, ווי מען האט שוין פריער דערמאנט, די בריוו פון המן איז ארויסגעגאנגען אויפן דרייצענטע, און ווי רש"י זאגט אויפן פערצענטע האט זיך אנגעהויבן די תענית, פערצענטע ניסן איז פסח, דאס הייסט נישט געווען קיין סדר נאכט, ס'איז גארנישט געווען, און דאס איז די ויעבור שהעביר יום ראשון של פסח בתענית, די גאנצע ערשטע טאג פון יום טוב האט ער געמאכט א תענית. ושמואל אמר, און שמואל זאגט, דעבר אעקומא דמיא, ער איז אריבערגעגאנגען עפעס א וואסער וואס איז געווען דארט אין שושן, צו צוזאמרופן די גאנצע עולם, חברה מען דארף מאכן תשובה, מען דארף מאכן א תענית, אסתר גייט זיך דא אריינלייגן אין א מורא'דיגע סכנה, זי לייגט זיך אריין אין א מורא'דיגע פראבלעם דא, און זאלסטו וויסן זי דארף האבן אונזערע זכותים, און כדי זי זאל קענען פועל'ן, לאמיר זיך צוזאמקומען טאקע אויספירן וואס אסתר האט דא געזאגט מען זאל גיין פאסטן. איז ויהי ביום השלישי, ס'איז געווארן דעם דריטן טאג, מ'האט שוין געפאסט יעצט די דריי טעג, ותלבש אסתר מלכות, און אסתר טוט זיך אן מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כסא מלכותו בית המלכות נוכח פתח הבית, ווי יעדער איינער ווייסט, ער האט זי געזען, אויסגעשטעקט דעם דעם צעפטער, און למעשה האט זי אריינגערופן. אבער דא זאגט די גמרא וואס מיינט דא ותלבש אסתר מלכות, זאגט די גמרא בגדי מלכות מיבעי ליה, לכאו' וואלט געדארפט שטיין ותלבש אסתר בגדי מלכות, טוט זיך אן די קעניגליכע קליידער, וואס איז דאס מלכות? אמר רבי אלעזר זאגט רבי אלעזר אמר רבי חנינא, מלמד שלבשה אסתר רוח הקודש, זי האט אנגעטון רוח הקודש, דאס הייסט זי איז געקומען אויף א מורא'דיגע הויכע מדריגה. ווי ווייס איך דאס? כתיב הכא ותלבש, וכתיב התם ורוח לבשה את אמתו, כ'האב שוין דערציילט די מעשה מיט דוד המלך איז אנטלאפן פון שאול זיין שווער, האט ער זיך באהאלטן אויף עפעס א פלאץ, למעשה אידן פון יהודה מיט בנימין זענען צוגעקומען צו אים, און ער האט נישט געוואוסט זענען דאס מענטשן וואס זענען א חלק פון שאול'ס מענטשן און זיי מיינען זיין שלעכטס, אדער פארקערט זיי מיינען זיין גוטס, איז ורוח לבשה את אמתו, ער האט זיך צוזאמגענומען מיט דעם אמתו וואס איז אויך געווען פון די מענטשן האט אים געזאגט זאלסטו וויסן מיר זענען א חלק פון דיך, מיר זענען דיינע מענטשן מיר זענען נישט די מענטשן פון שאול המלך. אבער זעה איך דארטן, לבשה קען אויך גיין אויף זיין רצון, כאילו ער האט זיך גענומען דעם ווילן צו גיין רעדן מיט דוד המלך, איז דא אויך ער האט זיך גענומען, וואס הייסט, ס'מיינט נישט דווקא עפעס גענומען, נאר ס'קען מיינען א ספיריטשול זאך, ס'איז די רצון, ס'איז די רוח הקודש, דאס מיינט צו זאגן וועגן דעם ותלבש אסתר, מיינט נישט צו זאגן די קליידער, נאר ס'מיינט צו זאגן ותלבש אסתר מלכות, מיינט צו זאגן רוח הקודש. ואמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, אז מען רעדט שוין פון רבי אלעזר ברבי חנינא, זאגט ער לעולם אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך, זאלסטו וויסן נעם קיינמאל נישט לייכטזיניג א ברכה פון א מענטש פון א פשוט'ע מענטש, שהרי שני גדולי הדור ברכו עם שני הדיוטות, צוויי גדולי הדור זענען געווארן געבענטשט דורך צוויי פשוט'ע מענטשן, ונתקיימה בהן, און זייער ברכה איז טאקע מקוים געווארן, ואלו הן, דוד ודניאל. דוד דברכיה ארונה, ארונה האט אים געבענטשט, דכתיב ויאמר ארונה אל המלך, דאס איז דארטן ווען ווען דוד האט געקויפט די פלאט וואס מען האט דארטן געבויט די בית המקדש, איז בעצם דוד לכתחילה האט עס נאר געקויפט צו גיין מאכן א מזבח דארטן, איז ערשט האט עס ארונה אים געוואלט געבן אלס מתנה, דוד האט אים געזאגט ניין ניין ניין, ער וויל נאר צאלן, האט ער געצאלט טאקע אויף דעם כסף מלא, און האט אים געבענטשט אז דער אייבערשטער זאל אננעמען די אלע קרבנות וואס דו גייסט דא מקריב זיין, זאלן ווערן אנגענומען. און דאס איז טאקע וואס איז געשען, פון דעם זעסטו עפעס א ברכת הדיוט, געב אכטונג, דאס האט אלעס א חלק, מען דארף אכטונג געבן אנצונעמען אפילו א פשוט'ע ברכה. דניאל, דברכיה דריוש וואס דריוש האט אים געבענטשט דכתיב, אלקך די אנת פלח ליה בתדירא, צו דעם גאט וואס דו דאווענסט צו אים, וואס דו גלייבסט אים אים א גאנצע צייט, הוא ישזבנך, ער זאל דיך העלפן. דאס איז געווען די מעשה דארט מיט דניאל וואו מ'האט אים אריינגעווארפן אין די גוב אריות, איז ער געווארן זייער גרויס דארטן ביים קעניג, און למעשה, די מעשה איז געווען דארטן מיט בלשאצר, כ'מיין ס'איז געווען בלשאצר, וואס האט אים געוואלט אריין, וואס האט אים אריינגעווארפן דארטן אין גוב אריות, איז דאס איז פשוט געווארן ווי איז דאס צוגעקומען צו דעם מצב, ווייל די מענטשן דארטן האבן געזען דניאל ווערט צו גרויס אין די מלכות, איז זיי האבן אים מקנא געווען דארטן, האבן זיי געזאגט צום קעניג לאמיר מאכן א נייע גזירה, פאר די נעקסטע דרייסיג טעג, יעדער איינער וואס דארף עפעס האבן, מוז צוקומען צום קעניג, קען נישט בעטן צו קיין געטשקעס צום באשעפער גארנישט, נאר בעטן פונעם קעניג אליינס. מיט דעם האבן זיי געטענה'ט מען אויפהייבן דעם כבוד פונעם קעניג, קוק יעדער קומט צו דיך פאר יעדע נארישקייט פאר יעדע זאך קומט מען צו דיך, ס'וועט דיך ברענגען מורא'דיגע כבוד. און זיי האבן פארשטאנען דער דניאל העט דאך נישט אויפהערן צו דאווענען צום באשעפער, עט מען אים גיין מסר'ן, און זיי האבן אפגעמאכט די שטראף פון דער וואס גייט נישט קומען צום קעניג, איז מען ווארפט אים אריין ביי לעבעדיגע לייבן, און פארשטייט זיך דארטן וועט זיין זיין סוף. און למעשה זענען זיי געקומען צום קעניג, און זיי האבן געזאגט דניאל פאלגט נישט, ער איז יא געגאנגען, מען האט אים געזען דאווענען, און אויב אזוי דארף מען אים הרג'נען, וואס איז זיין שטראף? אריינווארפן ביי די גוב אריות. איז פאר מען ווארפט אים אריין ווינטשט אים אן דעם קעניג און ער זאגט אים, אז דריוש, נישט נישט בלשאצר, דריוש שטייט דאך קלאר, דברכיה דריוש, האט דריוש אים געווינטשן, אלקך די אנת פלח ליה בתדירא, צו דעם צו דעם קעניג, ס'הייסט צום מלך מלכי המלכים, צו דיין גאט וואס דו דאווענסט צו אים כסדר, כתדירא מיט תדיר שטענדיגע אופן, הוא ישזבך, ער זאל דיר מצליח זיין, הייסט ער זאל דיר געבן הצלחה אז אפילו די גוב אריות, דאס זאלסטו איבערלעבן. ווייל פארשטייט זיך ער האט אים ליב געהאט, ער האט אים געוואלט האבן, און האט נישט געהאט קיין ברירה, דאס איז געווען די גזירה, האט אים אנגעוואונטשן, און זעה איך אויך אז די ברכה איז מקוים געווארן. ואמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, אל תהי קללת הדיוט קלה בעיניך, א קללת הדיוט זאל אויך נישט זיין לייכט אין דיינע אויגן, שהרי אבימלך קילל את שרה, אבימלך האט געגעבן א קללה פאר שרה, הנה הוא לך כסות עיניים. באמת האט ער געמיינט דארטן אז נאך די גאנצע מעשה האט ער געטענה'ט צו זי כאילו, דו האסט מיר גארנישט אויסגעזאגט, אבער דא האסטו מתנות, און דאס איז זיינע כסות עיניים, ס'הייסט קיינער וועט נישט זאגן, פארוואס פארשיק איך דיך מיט מתנות? ווייל יעדער וועט פארשטיין, איך בין געווען דער פאלשער, איך אבימלך האב דא געמאכט א טעות, און פאר דעם פארשיק איך דיר טאקע מיט מתנות. האט ער געזאגט, הנה לה הוא לך כסות עיניים. אבער למעשה האט ער געמיינט א קללה אין דעם, כאילו זאלסטו ווערן בלינד. און אויף דעם זאגט די גמרא ונתקיים בזרעה, ס'איז טאקע געשען ביי איר קינד, ויהי כי זקן יצחק ותראינה עיניו. ואמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, בוא וראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם, מידת בשר ודם, די וועג פון א מענטש, אדם שופך קדירה, שופך קדירה, ואחר כך נותן לתוכה מים. נארמאל די מענטש ער וויל עפעס אויפקאכן וואסער, נעמט ער ערשט א טאפ, איינמאל די טאפ איז דארטן, גיסט ער אן די וואסער אריין אין דעם טאפ. אבל הקדוש ברוך הוא נותן מים, ואחר כך שופך את הקדירה, דער אייבערשטער פארקערט, ערשט לייגט ער די וואסער און שפעטער לייגט ער אונטער דעם טאפ, לקיים מה שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, לקול תשאו המון מים בשמים, האט דער אייבערשטער געלייגט ערשט די וואסער אין הימל, און שפעטער האט ער געלייגט די וואלקענעס, וואס דאס זאלן עס קענען אויפכאפן. ואמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, כל האומר דבר בשם אומרו, א מענטש זאגט איבער א זאך בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, ברענגט ער א גאולה פאר די וועלט, שנאמר, ותאמר אסתר למלך, בשם מרדכי, איך זעה דארטן די גאנצע מעשה מיט מיט מרדכי הצדיק, ווי ער האט געזאגט בגתן ותרש די גאנצע מעשה, ווער האט עס איבערגעזאגט? האבן זיי געזאגט בשם מרדכי, און דורך דעם זעה איך, וויבאלד מען זאגט בשם מרדכי, איז שפעטער דאך ארויסגעקומען די גאנצע תועלת דערפון, אחשורוש קען נישט שלאפן, בלילה הוא נדדה שנת המלך, און מען רופט, וועם דארף מען דא עפעס צוריק צאלן, און די גאנצע מעשה פון מרדכי קומט אויף, און דא האט זיך אנגעהויבן די גאולה. ואמר רבי אלעזר אמר רבי חנינא, צדיק אבד, א צדיק וואס שטארבט, לדורו אבד, איז דאס א פארלוסט פאר די גאנצע דור. משל לאדם שאבדה לו מרגלית, עס איז ווי א משל צו א מענטש וואס האט פארלוירן א דיימאנט, כל מקום שהוא, מרגלית שמה. די דיימאנט פאר זיך אליינס איז נישט פארלוירן, די דיימאנט בלייבט א דיימאנט ווי ס'איז נאר איז א דיימאנט. לא אבדה אלא לבעלה, דער מענטש וואס האט עס פארלוירן, ער איז נישט לעבן דעם, פאר אים האט ער עס פארלוירן. די זעלבע זאך איז אויך דער צדיק ער בלייבט א צדיק, זיין לעבן איז לעולם ועד, גן עדן, זיין שכר דאס בלייבט לעולם ועד, די מענטשן וואס זענען געווען ארום אים, וואס האבן זיך באנוצט מיט דעם צדיק, האבן געוואוינט פונעם צדיק, האבן באקומען פונעם צדיק, פאר זיי איז דאס א פארלוסט. און דאס איז אלעס מימרות וואס די גמרא זאגט איבער בשם רבי אלעזר אמר רבי חנינא.